Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan ngayon ta ikandag ita kat impatulod. Ti pagama nagpailinged itinaga na Gia, adinan inlanad ti address na. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. May papanitibiyag mi nga agasawa ti inak ibinglay, barang makaipay ti adal kadag itinaayat adumdumngeg. Bueno papagayam, intay denggan ti pakasaritaan ni Gia. Dito'y programa tayo. Dear Mr. Lonely. Itata nagkasar kayon, sumbrek kayon itinaestaduan abiyag. Sabali di balasang ken baro kayo pailaang. Wan tatang. Ket manipod ita, da kayo na adwa tag tinulong. Laglagi pa nyo amin, nang itibilin ko Wan tatang. Kahit sapay kumata diyo ipada idi awan pa'y ti asawa yaw. Nga aramidin nyo latati kaya yaw. Ta, sa balay, ti ada asawa na, Wan tatang. Malhana sayat no kasta nakaw. Kaya di ka na yun da nga ibaga kada kayaw. Itirigat kenam ay, agin nanus ken agtinulong kayaw. Nalawag, Gia? Wan tatang. Kumusta ti biyag ti adda asawa na, Gia? Kastoy, friend. Naragsak. Gaputa kadwamon ti ayatam. Ngam na daduma. At dalata pa nagamak ko. Nang runa, no pampanunutak ti masakbayan. Nang runa ta masikugak. Di mo ngamin pakadanagan ti masakbayan, friend. Basta ang salukag kayo nga agasawa. Tapno masaganaan nyo ti masakbayan. Sabagay, husto ka. Wen, kabailan nyo dayta. Kita ang mandagiti dadakil tayo, kandagiti imo na anak ya sa asawa. Nabailan damat nga insakad ti panagbiagda. Adu pa'y ti anak da. Sabagay, husto ka, friend. Dayjay lang, tayo to nagpaskayak. Ay, jakon makapagbulakbol. Ay, talaga akas na, friend. Amin nga adda asawa na, nasken akis sayan nanti kinabulakbol na. Gaputad dan responsibilidad na. Anasken nga into na rin na. Nay, apayan na nakaw. Si kami taglablaban. Naurnong ngaminan dagiti murang mi, tatang. Isambot ko ata napigsapay ti init. Amangan ngamin no agtudo intun malam. Ay, narigat no mabignat ka. Saan arumbang asikata aglaba ata, manula abulan sipod nagpasngay ka. Tatang. Saan, anasaya ata mauper ka itinalamis adanaw. Apay, ayan ti asawam aya. Apay, asaan nga iso ti aglaba? Kuwa, tatang. Saan manin anagawid? Kasta kaday? Ay, wan nga ro, tatang. Iso napilitan akon ang aglaba. Una yan ti asawa. Mala, panawa mo day talablabaam. Siya kung timbang itulaw. Apay nga itakala nga si Mang Patriben. Mabainak pa yan ka ni tatang. Isunti naglaba itay. Ay, pasensya ka na, Gia. Naliwayan mi kadagit ti babarangkadak. Amom adwa dagiti anak ta. Kaan anak ko. Ngam panawan naklatan. No kumati panawan mo nga ipapaay mo kadagiti barkadam, kat ipaay mo kadagiti anak ta, di nasayaat ko ma. Aday taka manan ako naka. Pangasim, Reben. Liklikam ko man dagiti barkadam. Tani, isungsong da kamutan iti madi. Ay. Antoy, awatam dito a kwarta. Isu siguro ti ururaya man niya. Anya? Adeta, nagsweldo ak. Awatam. 3,000 laang? Apay, dahito lahang ti itad mo kanyak? Kat nasurok at 10,000 ti sweldo yo iti makabulan? Kat inggatang kumatay, tibadok dagiti duma. Kat gimatang ka kumamot at ibado dagiti anak ta. O di gatang mo deta inted ko? Kat naman lang dahitoy. Umanila
laang nga igatang iti bagas. Gatas dagiti anak ta. Pangkusina. Panawan ka man langit. Tani, nagsakitan ti ulo kadag itang ibagbagam. Inikang ka lang roden iti kwartam. Adu pa lang ti saom. Tatang, mabalin ka di nga awirin nyo dagiti anak ko. Tagtrabaho ako ma. Apag iso, adati ayayab da kanya katrabaho di tagroserya. Anya, kaya mga nuagbagkat kayo mat iti nagdadagsen alaklakaw. Sa payawan pa'y makatawan sipon naganak ka. Saan, tatang? Agkahera akano. Day tatimbagada at trabaho. Ay kuwan na. Awang milar aramidag. Tanay dyan magkabaalan ng tiag garden. Agyaman ako na tatang. Naskan nga minan nga trabaho ak. Tani, agkurang mo ti matmatgadan ti asawak. Ay, jak amo no pangipanan na iti kwartana. Jak pa na mo iti dayjay nga asawa. Tila masumsumok na matan. Ay, day tangaro ti parikot ko, tatang. Nalipatan na siguro nga da pamilya na. Agasam man, uray agpatpat nagdangagin inom dita. Di na pa'y malagipon ti agawin. Una yan. Masyanak unay kada kayo. Gamdya mangarod ka ba ng timanggat tapno matulungan kay kuma. Iso aday tala pa nagawiran kadag iti apukok ti maitulong ko anak ka. Anya nga Gia, napan ka di ijay klinik. Uwan na, manang. Kat anya ka no ti rason ti panagululaw mo. Ay, Ne, apay nga agsen ay ka ngay. kuang amin, masikugak. Anya, ay kat awan parikot iti dayta. Adda nga rod asawam. Adangag pa'y so asawak, nga may responsable imot manang. Di na kami unay suportaran. Anya, kasano ang napasamak dayta kat adda trabaho na. Ay, wan nga rod. Adangag pa'y so trabaho na ha. Ay ngam, kaslag bibiyag mo't abaro. Agawid laang no kay kayat na. Mangtad iti sweldo na no kay kayat na. Iso ma-stress ako na yan. Ay, ala ano sampay. Kasaritam ana imbag ti asawam. Ipalagip mo nga dan pamilya na a responsibilidad na. Awan ka di pa'y ti asawa, tatang? Awan pa'y mag. Ay, inawagak idiagsapa. Imbagak nga agawid ko ma. Taawan mo't sarak da intun bigat. Ngam saan pa'y gayam asim mangput. Mga no di na nasambot tilugan Ay, imposible mo day taa. Ado tilugan no talaga kayat na ti agawid. Sa bagay Ay, awanan. Talaga ngayon tulang na, tikas di nga aramid na. Ay, huwag nga ro tatang. Kunak no agbalbaliw, idi na amuan na ama si kugak manan. Ngam, kaslaawan anyaman na kinkuha na. Kaya mo anak ko. Saan nga iso ti panunutan? May stress ka lang, iti ka papanunod. Manang, saan ka di akayat mo ti maadaan iti anak? Wana din ko. Ngam oray anya ti aramida. No sa anak mat nga agsikong. Talaga siguro ajak makaanak. Manang, amangan mo't no. No anya. Amangan mo't no kayat mo nga amponan to ipas ngay kunto. Anya. Sigurado ka iti dayta nga ibagbagam Gia. Wan manang, marigatan ak ngaminan. Talunton dagiti anak ko. Ngam, saan pa imot ang nagbalbaliw di asawa? Kayat ko launay Ngam saan akas karina dayta. Panunutan pa'y anaimbag Gia. Idalan tayo iti legal a proseso Talaga ngamin adjakon kabaulan manang. Kaasin tumot lang dagiti anak ko. Ala, panunutam anaimbag dayta ading ko. Ang mga nugapula ang iti stress mo dayta. Iso ang mapanunot mo nga ipaampon ti anak mo. Naimbag ta nagawid kan, Reven. Kunak ano nalipata mo ti balay tayo. Sika amat Gia. Apay ka di akas tamot ang tibagbagam. Ay, makapauma ti aramid mo, Reven. Agawid ka laang no kay kayat mo.
Aramid ka di tinasayaat nga ama kan asawa dayta. Ungat mata ka na yung teraramidam. Kasanwa jak makaunget. Kat isumot nga iso nga minti aramidam. Naimbag kumamot ano minti naramot ti mangtad iti maigatang iti masapsapol dagiti ubing. Ngam saan mat? Ay, paunagan na mampay. Ay, Hoy, di kag sinaay dita. Ita, nakaikadeng akon. Ipaampon kon ti ipasngay kon to. Ipaampon ko iti gayam ko. At least mapadakkel da na sayaat. anya? Agbala ka din, Gia? Saan? Narigat para kanyak ti kastoy. Ngam panagkunak, kadyak ida kabaulan nga isakad. Mabalin ko ma, no suportado na kami. Ngam saan mat? Gaputa aging gaita, awan pa'y panagbalbaliw mo. Taimbag ata di mo impampon ti apukaw. Nagpampanunutak tatang. Nabaulak nga insaka dagiti dua nga anak ko. Iso kabaulak mat siguro, nga uray taludan. Kawag magamin. Uray di na ka matulungan ti asawam, kabalam dayta. Uwan tatang. Kat, diya ko nagsikugpay. Tapno maitid ko na imbag dagiti masapsapol da. Wain anak kaw. Mayat, ti adu nga anak. Ang si ka lang akas ti sitwasyon na. Uston ti talaw. Uwan nga ro tatang. Kat, agyaman ak unay gaputa adda kayo akanayon amang tultulong kanyak. Tanoawan kayo, ay, jak lamon. Di mon pampanunutan dayta, anak ko. Tatang, kaya't kayo kumaama kasarita. Anya ka di dayta, Gia. Kaya't ko kumati agpatulong kada kayo akatugangag. Gaputa, jakon amo no anya ti rumbang aramidag. Anya nga rod dayta. Pangaasiyo ko ma, tatulungan dak amang bagbaga ka ni Reven. Tani, panagrik na lang siguro katawan pamilya na. Anya. Anya pa'y ayati kurang iti araramidan ti anak ko kada kayaw. Katno ititid namat amin asweldo na kan ka. Anya? Ay, saan tatang? Mangtid lang no kay kayat na. Iso nga iturturod ko, ti agpatulong kada kayo. Barang kunahak no da kayo tidenggan na. Problema yung agasawa dayta, Gia. Iswa di na kami iramraman ang naganakyaw. Ay, anyan ti kastoy, tatang. Siyak pa'y lang mo ti baganda, ti kasjay. Kat siyak lang arudan ti agpatpatulong. Ay, bye-bye am nga minan anak ko. Di kan agkid-kid daw iti tulong. Kadag iti gitadakkel ti asawam. Kasla di damot masyan kadagiti apuda. Saan nga taan napatag kadakwada ti anak mi ka ni Reven? Jak masumbatan dayta asaludsod mo anak ko. Agimtap no di ka masakitan. Di mun ibagbaga aramidan ni Reven kadag iti dadakkel na. Kamen, kasla pampanoy-nuyan damit. Uwan nga ron, tatang. Una yan ti kastoy agasat ko. Naimbagata na kastragak ni takoop tayo. Taiso pa'y ti sweldo ka mang supusop iti masapsapol tayo. Nang runa dagiti anak mi. Ala, agan anos ka anak ko. Agpatinggan tao dagita panagrigat mo. Ket barang, no makapanunot tumot iti nasaya at ti asawa. Gia, kinasarita na kakadin ni manager. Saan mo at manang? Apay ka di. Kinuna na asukatan nakakanukas cashier dito'y kuop tayo. Anya? Taapay ka no. Gaputa kanayon kakanu nga aglive. Amangan kanu nga min no agsikog ka manen kat aglive ka manen. Anya? Karabagan tayo dayta. Adati maternity leave amako na. Wan ading ko, amok dayta. Ngam amumatan dagiti kakadwa tayo. Sip-sip dalaunay. Ay, sapay ka sa pulak ti trabaho talaga. Amo mo ti sitwasyon ko manang minda. Wan ading ko, maawatan ka. Iso ako nak nga i-explain mo ti sitwasyon mo inton kasarita da ka. Ay,
Dagitin tuma ngamin kakaduwata. Sip-sip dala unay. Kaday ta ti makagapo. Wan manang, kat agyaman ak unay. Gaputa adda ka amang isaksakit kanyak. Agyaman ak unay, manang. Pangasim, Riben. Panunutom kumaasaan ka na abaro. Ada asawam, kang talon dagiti anak ta. Kasapulan da ka. Nagpakamartirak. Gaputadyak kayat adumakal dagiti anak ta. Nga awan ka iti sidong da. Iso apangasim ko matagbalbaliw ka mutan. Araraminak mo tamin na kamalak, Gia. Anya pa'y ka diti kurang? Ammom, no anya ti pagkurkurangam, Reben. Anya? Ay, jak ammo, no pangar-aramatam iti sweldom, tadi na kami matikikan. No pa'y kasta, jak birukan ti sweldom. Tilaang kitkidawag, ti oras mo para kadagiti anak mo. Awan matsarak mo iti Sabado kan Domingo. O, di agawid ka kuma dito'y balay. Day talang ti dawdawatakan ka. Tapno makapagbanding kayo mo't nga aga-ama. Kan tapno makainanamot ni tatang nga isulatan ti agaw-awir. Anyan ti kastaan lang am, Gia. Madlaw nga stress ka launay. Amo mo ti makagapo, friend. Ay, una yan. Kat, kasta kadilatan, agpakamartir ka iti sidong ti responsable nga asawam. Diyak amo, friend. Inodaduma. Kasla kayat kun ti makisina kan kuana. Ngam no makitkitak ti kinaragsak dagiti anak mi. Tunggal agawid ni Reven iji balay. Kasla mapukaw day tapangedeng ko. Gaputadyak kayat adumakkel da nga awan amada. Ay, komplikado nga agpayso day ta ang sitwasyon mo, friend. Ay, imbagamon, friend. Ngam para kadagiti anak ko. Agpakamartirak, aginggat kabaulak. At dadag iti gundaway, akas lama ak iti asawak, Mr. Lonely. Ngam no pampanunutak dagiti anak ko, kung kunak iti bagik, nga anusak pa iti amin. Alakas tayo na kitagyaman ak. Tuy pagayam mo, Gia. Gia pagayam ko, agyaman ak iting kapanangibinglay iti pakasaritaam. Akit ala, sika ti ayan ti amin apangeddeng. Panunuta man na imbag ti rumbeng aramidem, kat kitaam kuma ti pagsaya atam, kastametan iti pamilyam. Bueno papagayam, ditan tinagpatinggaan ti panakay drama ti pakasaritaan ni Gia. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Ernaline Liwan. Kanitimat direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami tingkay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.